Selamat lemai kitai betemu baru ba seminar Bahasa enggau Budaya Iban IPG Kampus Rajang taun 2020 ke besulu ke jaku Jaku Lati Bansa Pegari Budaya Menyana Bansa Sedura. Lalu kena kitai ngepunka E-seminar kitai ke sekali tu kitai ngagai renggat kedua iya nya ucap tama kedua kitai iya nya uhh sebedau kitai neruska ucap tama kedua kitai ke lemai tu uhh dulu kitai uhh bekelala dulu enggau moderator kitai iya nya uhh moderator kitai sekali tu iya nya Mister Ngabong anak Katoi. Nyadi iya tu siku ari pengelicha jaku Iban ba IPG Kampus Rajang. Iya datai ari menua pelilih menua ari Debak ari Ulu Rimbas. Nyadi iya tu siku mega ari tukuh kitai Iban ke tau dikumbai kitai Lemambang. Nyadi kena enggau basa tu besai aku nyerahka. Ucha tama kitai sekali tu ngagai moderator kitai Mustang Abong. Okay, terima kasih. Terima kasih Mustang Kasan anak Ijang ti nyadi pengatur randau kitai ke lemai tu. Iya ti iya ti pemadu dipebasa Dato Seri Edmund Anggu anak Saga Panel Ucap Tama Seminar Bahasa enggau Budaya Iban Institut Pendidikan Kampus Rajang taun 2020 lalu ngagai bala mayuh. Selamat lemai, selamat betemu ba lumpar Ucap Tama ti kedua tu. Datuk Seri. Jaku amat meh aku begelumu dikuyu penerang. Tang enti enda ditegu, enda meh temu alai sempama jaku Iban, jaku tuai. Adat amat meh iya bisi nyelat, tang enti enda ditasat, enda meh temu tingkat tusun pemesai. Nilai baka nya ga amat meh begulai enggau kitai, tang enti enda dipejurai, enda meh temu turai. Alai kitai bepegai besingkang mansang. Bala mayuh ti dibasa. Nyadi ba ucap tama ti kedua tu, kitai deka mendingka jurai senentang tradisyen nilai tradisyen bansa Iban. Topik tu endang ngena bendar dibantaika ba seminar Bahasa enggau Budaya Iban taun. 2020 tu. Kebuah pia, laban pemansang majak nyegang pendiau enggau pengidup bansa kitai. Lalu sekeda nilai tradisyen bisi enda ditemu kitai agi. Nya alai patut bendar iya disidi iya dipansik kitai awakka tau pulaika pengering. Enggau pengelati bansa Iban. Bala mayuh ti dibasa. Nyadi panel ke dipadu kitai bejuraika topik tu endang orang ke landik, endang orang ke atam, endang orang ke dalam penemu ba budaya Iban. Nyadi dulu aku nusui biodata. Panel ke dipadu ke kitai mantaika jurai tu. Datuk Seri Edmund Langgu anak Saga tu ada kena taun 1936. Asal iya ari Sungai Kelampai, Sebetan, Seratok. Iya kala nyadi pengajar, kala nyadi kaunselor lalu nyadi MP. Kala mega nyadi Timbalan Menteri Betanam Tupi Perintah Besai. Iya mega kala nyadi Tuai Penyakal Nasional ba Malaysia. Kelimpah ari nya mega iya nyadi penyanding penemu ngagai Tun Jugah Foundation. Nyadi kelimpah ari pengawa Ke de padah ku tu tadi, iya mega suah diinjau orang bejaku pasal uhh bansa kitai Iban. Nya alai enggau tu enggau basa ti besai aku ngangkatka nuan Datuk Seri. Terima kasih Mister Ngabong enggau MC kitai ngagai Kasan Doktor Lambat Lindong enggau kaban bukai ti ditu ke bisi datai ditu lemai tu. Alai sebedau aku bejaku enti aku meri tabi sereta enggau terima kasih ke kitai ke keto ke udah datai nuntung nginjau aku bejaku ke utai ke tu. Tang iya laban kitai ti enda betunga mua kemari nyangka iya tusun ti ke ka disebut aku tu tadi bisi enda betul tusun ba kita. Ku minta ampun ba kitai tu bejaku rapas-rapas jaku ba talipaun kemari. Jadi aka tu tadi ku meri pelasar jaku ngagai kitai bukai tu tadi. Ketu ke jalai pun jaku kita tu. Di sehari tu tadi kita mai ku berakit ke tali sabit memua kita ke semuka duduk kinyit. Nyelai manah kita nya tadi awak ke sida ke mit barang sapa sida benasit dulu enselit nginjau timpuh. Baik kita ngusai tali panjai ba mua kita ke semuka duduk berintai. Nya pun manah agi. Laban ti utai nya kusai, nya baru ati kita lantang aya berupai dema mayuh. Tang ke siti tu tadi baik kita berakit ke pit sabung seminggu. Nya irau enda ati ku. Laban aku meda nya endang bepala beripa ke ular sawa, bepala ke ular tedu. Nya tusah ke laban. Laban nya lama tu pegas. Rengo-rengo landik nya kilung nempalung jung. Tang kati ko enggau deh nunda ko jaku tuai enda ulih ke enggai ke panas dumai betanggui baju pun kitai berasai ke nya beremai mandang belakang enda ulih ke rari ke panas pagi uhh ambun pagi besetukin tupi pun kitai berasai ke nya gemeri nyiru betulang. Entai baka ke merau kitai sehari tu dia keram dia ga timba baka ke mati dia kitai mati dia ga ba bayo. Nya alai enti iya sebai enti antu nemu au sebayan ga ngambi parai ti munsuh munuh ringka ga alai pulai. Taku mai kitai ke ditu tadi seruk duduk berintai ditu majak ke jalai kitai awak kitai. Enda kelalu betandai ngasur ke singkang. Nya aja pelasar jaku ku ke dulu. Ngalai ke tu tadi uhh ke mayuh te ke asuh kita baik kita dek jaku ke kita ke lemai tu tai aku nusun nitih ke tusun ke endang udah tai ku ditu lebuh tai tu ngelimat jam enggai ke. Kitai tu kelalu randau kitai kelalu panjai ngapu. Alai ke tusun aku tu tadi ke terubah tu ake kita ke datai ari Rajang Polis nya iya nya pasal basa. Pasal basa nya alai adat basa tu tadi. Bansa Iban tu tadi siti ari bansa ke udu megai adat basa. Nya alai anak Iban belajarka adat basa tadi kenyau ari sida iya nemu bejaku. Dia sida lalu berengkah beindai ngagai indai diri lalu beapai ngagai apai iya mega. Pia ga iya tadi beini. Ngagai ini baki ngagai aki diri. Anak mit ke mayuh menyadi tuai tauka biak ari iya tadi suah ngangauka sida nya ngena buah ayah enda nyebut nama. Menyadi lelaki suah disebut Igat, Wat, Jang enggau Dun. Menyadi indu begah disebut Endu, Endun, Dara, Umang, Endat enggau Iya. Anak mit nya tadi. Kadang-kadang lebuh sida pen besai mega ngangauka bala menyadi iya tadi ngena amang nama ketegal sida iya pen terus nyebut nama bendar nama amat sida. Jadi semua utai nya tadi iya nya kumbai kitai dasar adat bansa Iban. Lebuh anak Iban tu nyau besai dia iya belajar bebasa ke mensia jalai mansa umur orang nyempirungka jari nemu kita ke nembiak tadi reti jaku nyempirungka jari. Maya nya sida lalu belabuh beaya beibu ngagai pangkat apai indai diri ke nyempil dalam tusut sida iya. Iya ke lelaki ke tuai ari apai tuai ari indai sida iya dikumbai ayo tauka apai tuai. Enti lelaki tadi biak ari apai tauka biak ari indai iya lalu disebut apai biak tauka ayo. Enti menyadi apai indai iya aaa indu. Tuai ari sida nya, tuai ari apai enggau indai iya, lalu disebut indai tuai, enti biak lalu dikumbai indai biak mega. Lebuh anak Iban tadi nyau bebini, belaki, dia sida iya ngena adat bebasa ke mentua. Iya ke lelaki disebut kitai bapa kelia. Lalu diatu tadi nyau begah depuntang aaa disebut ayo. Tau ke apai. Mentua ke indu tadi disebut ibu, suah dipuntang diatu disebut indai. Nyadi bala menyadi bini, nyadi laki kitai uhh lelaki tauka indu ke tuai ari tampil tua tadi ari spouse disebut iko enti iya nya biak disebut adi. Siti adat basa anak Iban ke nyelai iya nya mali nyebut nama mentua indu enggau lelaki. Mali busung laban orang nya tadi meri kitai tampil ke dikerinduka kitai lalu begulai enggau kitai beranak beteresak nirika pengidup nirika pemansang etcetera etcetera. Alai mentua meri uhh utai ke pemadu manah ke kitai. Nambah ke nya Iban mali bulok ke mentua, mali busung tauka tulah tauka siap. Iban mali enda bebasa ke mentua adat tu dikena ari lalau sida Sengalang Burung enggau orang ke tuai rebak sida nya kelia. Iban enda tau ngaga uhh. Pemula besai ke tau ngenusah tau ngerugika orang. Ari kitai ke mali bula ke orang ba pasal hal ke besai ke tau ngerugi tau ngenusahka orang dia kitai Iban bisi adat tugung bula. Sapa ngaga pemula besai ukum ngena adat tugung tugung tu ke tau ngemalu orang ke bula sereta enggau sida iya sebilik sida iya seturun. Ari nya Iban takut bulok laban sida iya bebasa ke orang ke deka bulok ke sida nya sereta bebasa ke diri enggau bala diri ke tau bulih pemalu bulih penyai laban pemulok. Ari nya siku pengajar aku dikelala orang mayuh ba menua da Seratok da Betong dia iya nya penama Lemambang Labong anak Isa. Ari Sultan Seratok. Meri ajar ngena rambai jaku ke munyi tu, Enti kitai deka niti buah puji, ngiga orang ke genggam jari ngambika betali megai basa. Genggam jari ukai ukai jari ke kena megai tu besai reti jaku. Reti jaku tu tadi mayuh tuju tau ngajar jaku tu tadi. Tau nyipat, tau muji. Tau meransang. Jaku tu tadi ngajar ngelalau kitai tadi selalu megai basa, bebasa ke orang, bebasa ke diri, bebasa ke adat, bebasa ke atur ke betul, bebasa ke undang-undang enggau konstitusyen. Siti chunto tadi beri ku ditu. Orang ke jai gamal jai pekayan. Enda tau terus dipebaruhka laban orang ke jai tau manah, orang ke baruh tau tinggi. Di menua Nanga Merakai, Kalbar Indonesia pin lama ke udah tu, utai tu bisi nyadi. Bisi indu siku tadi ngena gari perau minta garam enggau machis ngagai penyaga kedai ke belanting ti pengkalan pasar Nanga Merekai. Nya alai meda penyai gamal indu tuai tadi enggau pekayan tudah sereta enggau perau iya. Dia indu shop assistant enggai ibuh ke iya. Indu tuai tu tadi lalu nyau deh merau ngili ai. Datai tukey nio seh nuku ke sapa temuai ke ngetu nya tadi. Shop assistant madah ke orang nya tadi. Minta garam enggau machis enda diberi ketegal tadi keji geli ke gamal geli ke pekayan iya. Dia tukey nia tadi lalu nganu assistant dia lalu terus merau ngena enjin speed nitih ke indu tuai indu jai nya gamal nya tadi. Nyau puas ne tadi temu iya diberi iya garam enggau machis. Indu tuai nya tadi mantah shop assistant. Enda nemu bebasa ke orang ke jai gamal, jai pekayan lalu muji tukey nia nya tadi sereta madah ke diri kumang ke lalu nyumpah tukey nia nya tadi kaya raja. Sumpah nya tadi lekat, tukey nia tu lalu kaya sekaya, kumang bepesan enda ngasuh ngemaruh ke orang ke jai gamal, jai pekayan ke lalu bilik nya. Nya alai rebak kami menya. Bisi tukey siku maya getah pera berega RM2 British Colony sekati kelia. Nyadi iya nya mayuh kuli. Enti maya tukey tadi kiruh nyimpai duku kini mingkai raga ngaga sarang duku ayam uhh tadi uhh ngaga duku ngepan kini datai temuai enda tentu begaya. Dia tukey nya tadi nyua ke insap, nyua ke kandi pinang ngena kaki iya sur ngena kaki. Nya alai sekali kena orang da kelala aku deh kena gaga tukey nya baka nya. Dia iya nya tadi enda berani uhh pangan aku pangan ku nya tadi enda berani nginsap laban umur iya agi biak tekenyit. Enda kala meda orang nyua ke insap, nyua ke kandi ngagai temuai ngena kaki. Pangan aku enda tadi agi ngingatka nya nyentuk ke maya kitai merdeka taun 1963 tauka 64 menya. Lalu madah ke tukey nya tadi tak nadai ga tentu penunga ga maya kitai nyau merdeka tu menya. Nyadi orang ke dikemaruhka tukey nya. Nya nyadi orang bepangkat, orang pemisi uhh mayuh ke nusui jerita nya tadi ngagai aku. Nya pengelama orang ngenang tadi ngagai nyentuk ngagai taun 2011 tu kemari. Nya pengelama orang tadi ngingatka pengurang bansa mensia siku-siku sekali ke tadi uhh sekali datai tukey nya tadi. Tukey ke nyuak ke kandi. Minta tulung pangan aku ne tadi. Dia pangan aku tadi madah ke diri nyuak ke insap ngena jari enda kempang meri insap ngena kaki. Nya alai kena sindir ne tadi tukey nya aaa bisi pama enda pemalu. Jerita nya tadi nunjuk ke kitai enda tau kelalu kurang basa laban nya tau ngeruntuh ke nama kitai. Kadang-kadang tau ngemalu kitai sereta enggau anak uchu tua deka dikenang orang. Nya alai semua pengarap enggau adat selalu begembar enggau basa. Nyadika penutup jaku ku ba sentang tu, aku bepesan bejaku bedilah nelap mindah diau bebaju basa. Terang nya tadi bejaku bedilah nelap. Mindah diau bebaju basa. Tanya naka lumpar ke siti nya nya tadi. Nyadi ke diau tu tadi lebuh kita tu mayuh utai da tanya ngagai aku. Nyadi tu nilai tradisi Iban ba pasal jaku Iban. Enda nya utai pinta kita tadi enda pia. Ya. Nyalai ba kitai berengkah ba lumpar ti siti tu. Nama penguntung enggau pemanah ke anak Iban ke nemu bejaku Iban. Nyadi kitai kitai nyaut tanya nya tadi penguntung iya. Enggau pemanah ke anak Iban ke nemu bejaku Iban nya mayuh macham. Kesatu, iya bisi pengarap ke diri empu ulih bejaku, ulih berandau enggau diri sebilik, diri sekaban enggau diri sebansa. Ari nya iya ulih nyalinka penemu, nyalinka pemandai diri ngagai ngagai bala enggau bansa diri. Nya kesatu. Nyadi kedua tu iya ulih meretika macham adat enggau asal bansa diri, culture. Baka bansa main enggau reti utai nya tadi dalam jaku bansa diri. Ke ketiga, ari nya ari iya ke meretika reti leka jaku enggau main nya, dia anak Iban tu tadi lalu nemu angkunka tradisi sereta enggau bansa diri. Ari nya iya tadi tau nulung kitai nyerakupka bansa Iban. Nyadi keempat ne, Ari iya ke bisi pengangkun ke tradisi sereta enggau bansa diri, dia cultural enggau social enggau political interest iya tau develop tau mansang aaa tau pulaika pengering bansa Iban enggau menua iya. Ba sentang tu kitai meda sekumbang kitai Iban udah lama aaa pegai adat parliamentary democracy tu. Nadai siku tuai raban bansa Iban sereta enggau politician bansa Iban ke enda nemu jaku bansa diri tadi udah mujur nyadi popular Iban leader tauka parliamentary representative. Nyadi ambi ke banding, enti kitai ngambi anak Iban ke enda nemu jaku Iban duduk nyadi tuai rumah, nyadi pengulu, nyadi pemancha, nyadi temenggung, presiden ke Majlis Adat Istiadat, presiden ke Mahkamah Bumiputera, presiden ke Sarawak Dayak National Union, tuai Sarawak Dayak Iban Association. Ulih ke enda anak Iban ke enda nemu jaku Iban nya tadi mangku pengawa nya enggau mujur. Ngagai jangka aku. Enti kitai madu ke tauka milih Iban ke nginya enda nemu jaku Iban, iya tentu enda ulih mangku sereta enda ulih bejalaika pengawa diri enggau manah. Nama ke enggai tadi iya duduk ngambi nama aja enda nemu bejalaika pengawa pulaika pemansang adat, pulaika pemansang atur, akal ke patut. Datai ari kuasa posisyen ke dipegai sida iya. Pia nya ba observation enggau experience aku ke udah udah tu. Nya alai Iban ke enda nemu jaku Iban enda tentu ulih nulung ngelicha bansa diri enggau mujur nitihka pematut enggau pemandai enggau pelajar sida iya. Minta pun ko. Jaku ke nya ti salah ke nya salah peda salah pening aku. Nya alai peda aku lebuh bansa Iban mendingka Iban speaker penyaku ke landik uhh bejaku Iban lebuh iya ke meri ajar meri kenang ba mua mayuh dia bala peninga dipeda kitai tadi diau sereta geram ninga pemanah penerang jaku iya. Jaku pengelicha speaker ke baka nya tadi jauh berega, jauh beguna ari jaku pengelicha ke ngena jaku setengah-setengah ketegal tadi enda tentu pas bejaku ngena dilah diri empu iya nya jaku Iban. Nyadi diambi kitai tadi ngena jaku pandak, speaker ke landik bejaku Iban bisa agi uhh nemu agi more influential. Ari pangan sida ke enda nemu bejaku Iban. Nya alai kitai jam ke diatu tadi maya jaku Bahasa Malaysia tauka English apin tetap nyadi batang jaku kena kitai ngelicha Iban lebih agi ba menua Nulu tauka rumah panjai. Nya alai kitai dia selalu meda Iban ke ngelicha bala Iban tadi ngena jaku bansa bukai. Apin tetarit ke ati bala peninga Iban. Nya ngujungka licha sida iya tadi chelap, tabar lalu disempamaka Iban ngena rambai jaku ke munyi tu. Dinga kita. Ujan bangat enda bah sungai, panas bisa padi enda tuai. Ujan bangat enda bah sungai, panas bisa padi enda tuai. Reti nya tadi pengelicha. Bejaku naka ulih tak kutap-kutap ngapa tang bala peninga tadi enda tentu meretika penerang ke diberi iya tadi rapas-rapas. Ujung-ujung peninga tadi enggai tentu mending, enggai tentu beratika licha iya ke abis nadai penunga, nadai aaa penguntung ke bala peninga. Nya alai ba sentang hal ke baka tu tadi suah amat aku tadi meda bala peninga Iban nutup radio ketegal pedis bala ninga sekeda Iban announcer ke bejaku enda tentu menuku ba enda tentu belajarka jaku Iban. Nyadi ba hal tu tadi kitai bisi dua pengambi. Siti nya tadi bereti pengelandik penyaku Iban. Ke Iban speaker tau nyadika jayau iya tadi narit pengerindu bala peninga Iban. Ari nya jaku iya jauh ngasi ari jaku Iban ke setengah-setengah tauka lebih bisa ari jaku bansa bukai dikena ngelicha bansa Iban. Ditu enda meh aku nemu uhh penemu aku tu tadi tetap kena tanya asai ba ati aku. Ti salah ku minta ampun. Nya alai pengambi siti nya tadi speaker tauka penyaku ke enda tentu nemu jaku Iban uhh ngambi pemenchi kediri empu enda deka rindu ke peninga. Tang nya tadi mar danu laban kitai enda nemu kebuah uhh mayuh pengelicha ke pandai dalam pelajar. Enda ulih bejaku ngena dilah diri empu. Tu nilai tradisi Iban ba pasal jaku Iban. Alai kira ke abis ba sentang nya, kitai tu enti majak ngagai lumpar ke siti uhh nyadi ke tu tadi kita minta aku tadi bejaku ke hal siti lumpar siti dikumbai kita humanity. Humanity tu tadi panjai mayuh taya enda ulih ambi ku mayuh laban jam kitai tu bisi sekat. Nya alai meh aku mina ngambi ti ditu ku ngambi tiga lumpar aja. Nyadi lumpar ke kesatu tadi ba humanity iya nya kindness, kindness. Reti kindness nya tadi da beri ke jaku Iban enda nganu orang sengaja lubah nganu orang ke salah mimit mimit nganu orang ngena jalai alus enda bepengeringat lubah nerengak lubah merak orang enda kala datai jari ba orang enggai meda orang ngemediska mensia enggau utai idup utai beseput. Enggai meda utai tumbuh utai idup merinsa laban ngira utai nya tadi ada guna mensia, guna jelu ke tau pulai ke pengeraja menua enggau pengelantang mensia sereta enggau jelu. Ambi ke banding tadi maya kemarau rau enggau babas rangkai bisi mensia ke ganchil jari tadi pandak runding. Lalu nunu babas setegal rindu meda daun api tauka ketegal tadi pemedis ati ke orang ke bempu babas empu tanah. Tauka sigi uhh kepapas sekali ke nya ketegal pemeli. Dia api nya tadi lalu nyerarai tau uhh ngujungka pengerugi besai laban pemati utai tumbuh. Ti da peguna mensia enggau macham utai ke beseput utai idup. Nya alai pengawa tu betentang enggau spirit of humanity. Betentang enggau spirit of humanity pengawa ke kasar tu. Siti teladan ke mit tang selalu dikingatka aku sepanjai umur aku. Dalam taun 1940 menya. Aku agi mit nebai apai aku tadi saga anak enchana pulai ke langkau umai tu. Mansa sekayu anak kayu sikup mesai tunjuk indu kaki kitai. Lentik-lentik sikup ne tadi betikal merinsa nat ke sepiak batang aja dek kena idup deh bekau kena pantap orang. Meda nya baka nya tadi idup merinsa mati enda ga. Dia apai ku mai ku ngetu lalu ngengkah ke mak iya lalu ngambi selambar bila rutan pemingkai ari mak iya tadi. Lalu ngambi anak kayu siti dikena nyembar sereta nanchang kayu nya tadi begembar enggau batang sikup. Dia ku nanya ke reti pengawa apai nya tadi. Nyadi iya madah meh ku ga nanya sinu ke anak sikup nya tadi. Nya alai iya deka ngidup ke nya ke diadang iya tadi tau bebuah pulai ke penguntung mensia ke nemu nya bebuah dudi hari ila. Amat amat ke peda ku sikup nya lalu idup bebuah selalu dipempa ke semua bala ke bekebun ke bumai nengah jalai nya nyentuk ngagai taun 2020 tu. Nyadi nya gaya penelap nya gaya pengiru uhh belaban enggau pengasar munyi ku aku tadi. Nya kindness belaban enggau cruelty. Tu pelan tauka cruelty against pelan. Ari nya penyiru tauka penelap apai nya tadi lalu meruan mengkang ba ati aku nyentuk ke diatu. Enggai meda orang merinsa ke utai idup, utai beseput enggau utai ke tumbuh bauh nyengkaum bukit enggau sungai. Ambi ke banding maya aku nyadi State Assemblyman suba ADUN suba. Aku minta perintah Sarawak tu belabuh numbuhka Board of River Clearing. Mayuh orang ketawa ke penemu aku nya lalu wondered how big river baka Sarawak River tadi could be cleared. Tang udah nya tadi kitai meda perintah udah numbuhka Sarawak River Board baka ke diatu. Haa nya. Datai ari penyiru, datai ari penelap ke utai asal enggau nature kitai. Nyelai nambahka nya, aku bisi udah nulis ba newspaper besalah pengawa kitai di menua tu ke betumpurka munggu endur begagaka rumah jual, commercial buildings, ke masau natural landscape character lalu ngubah environmental outlook of cities and town. Ari pengurang penyiru enggau munggu tinting enggau utai bukai yen tadi, kitai Sarawak dikumbai orang luar semina rindu ngaga mengeri atas tanah rata. Nyelai ari penemu orang menua luar ke ulih ngaga mengeri ngena chara nitihka gaya asal tanah ke jauh manah dipeda ari enggi kitai ke semina enda tau enda digaga ba tanah ke mesti dirataka. Penemu aku nya tadi tadi nya penelap sinu ke pemanah sungai enggau pengelesap munggu, pengelesap tinting ke patut ulih galau kitai mensia ke pemanah menua ke tau ngerinduka ati mensia. Nyadi sepi aku penelap. Kindness enggau utai asal enggau enggau natural beauty nya tuju nya tadi. Nya alai siti agi tadi uhh ngumpar humanity tu kira ku ke disangka ku tadi tau disebut ku ditu iya nya respect, respect bebasa. Bebasa ke nama? Bebasa ke tapa? Ke kesatu tadi bebasa ke adat, bebasa ke atur, bebasa ke pekat, bebasa ke danji, bebasa ke pangkat, bebasa ke pemetul ati, bebasa ke pemandai, bebasa ke pemanah utai, pemanah nature, pemanah art. Baka tanduk rusa nya art. Mayuh ne orang enggai meda nya tadi buai palu tang iya aku tadi enda kempang ku malu laban nya aku enda terega ke utai ngemanah nya tadi. Enggau utai-utai bukai mega. Nya alai mensia ke mesti dulu dipebasaka tiap iku kitai tau deh tanya kitai sapa orang nya. Sapa ke mensia ke patut dulu dipebasaka anak Iban. Ku penemu aku kitai mesti bebasaka diri empu. Nya orang ke patut mensia ke patut bebasaka kitai dulu, basaka diri empu. Orang ke sengaja ngelaban adat nya tadi nya mensia ke enda bebasaka diri empu. Nyelai ba tu tadi aku udah nyebut bebasaka adat ambi ke banding adat dalam rumah panjai kitai bisi adat. Enti pemali. Anya utai ke mesti dipebasaka, must be respected. Enda tau dilanggar sekali-kali takut ke rumah nya angat. Reti rumah angat nya tadi ukai angat alai kitai beti diau lalu betiup kitai dalam nya. Reti nya tadi takut ke bala da rumah nya tadi mudah sakit, mudah lengit, mudah bebadi, mudah mati tegal rumah nya tadi ngelaban adat penti pemali. Tu adat asal bansa Iban. Siti agi nya tadi lumpar pasal humanity ditu. Iya nya bebasaka atur. Nama kati ke chara bebasaka atur? Bebasaka atur basa chara begulai, chara besaup ngereja pengawa, ngereja pemansang ke digaga komiti ke pulaika penguntung, pulaika pengelantang bala di rumah nya tadi. Iya nya ti ba rumah panjai. Utai nya. Utai ke udah digaga, udah dipesetujuka semua bala, enda tau diubah, enda tau dilanggar ngapa enti enda enggau pemutus aum ba bala mayuh, general meeting. Reti nya enti nyema atur bisi deka diubah, dia pekara nya tadi mesti dipejuraika semua bala tuai, tuai bilik ba general meeting. Rumah panjai sereta disetujuka baru iya tau diubah. Nya alai siti agi bebasaka pangkat. Ni jalai kitai bebasaka pangkat. Pangkat tu tadi ukai semina pangkat diberi perintah bintang, midul ukai bukan nya. Tang utai tu tadi nyengkaum pangkat asal. Ke bediri ari utai ke disebut kitai penuai bulu. Dalam rumah panjai tauka kampung, orang ke dulu dok basa ke iya nya tuai rumah, tuai kampung. Kelimpah ari nya kitai bebasa ke orang ke tuai bulu. Sapa orang nya? Orang nya tadi ke kumbai kitai tuai bulu iya nya orang ke bisi peneleba ngereja utai ke jarang dek kereja, jarang dek temu. Mensia mayuh dalam rumah panjai tauka kampung. Baka kereja sida lemambang, kereja lutur, pensioner ke udah megai pengawa besai ba orang kelia inya orang ke kumbai tuai bulu nya orang ke suah bejalai jauh, orang ke dikumbai pemegi kelia. Orang ke udah bedengah aaa orang ke nemu burung, nemu adat tuai adat gawai. Orang ke bisi beilmu ngintu rumah tangga reti beilmu nya tadi bisi penemu ke enda dipeda enda temu orang bukai tadi kena ngintu mensia ngintu rumah ngintu menua. Alai orang ke tuga serang nya orang ke tuai bulu tuai menua tauka tuai bala. Pia iya. Nyadi siti agi tadi lumpar humanity iya nya safety towards other people. Safety towards other people. Nyadi ba jaku Iban ke dikena aku nyalinka nya tadi iya nya penyinu ke orang bukai, orang ke orang ke ngejang. Kelimpah ari kitai nya tadi bisi meri penyinu ke diri sebilik, diri sekaban. Ba kitai da rumah panjai tu patut utai patut da kembuan tiap tiap iku kitai nya long house member laban penyiru orang ke orang ke orang ke uhh ngejang orang ke nukang nya ba rumah panjai nyadika penanchang gempung pendiau semua raban bansa semua raban di rumah nya tadi. Kebuah pia laban ari kitai bisi penyiru ke orang bukai maya sida iya bisi pemedis, bisi penusah, bisi penyuntuk, kitai tau meri tulung ngena mayuh chara. Kitai tau nulung ngena tulang, tulang urat, ngena duit, ngena ringgit, ngena pemakai, ngena macham pemisi baka muto, perau enggau iya ti bukai. Enti enda pia, kitai meri runding, meri penemu, meri kekira kena mutarka penusah pengading. Kelimpah ari nya tadi penyinu selalu begembar enggau penyiru ke patut dikembuan tiap iku kaban rumah panjai ke sigi patut nyadika urat penegap adat berumah panjai, prinsip rumah panjai. Kebuah Iban berumah panjai ari kelia ngambika nyamai begempung, nyamai betulung, ngeringka bala ari langgar munsuh, langgar penusah. Nyadi kelia menya penyinu orang ke orang penyinu ke orang ke ngejang tu nyadika urat lalu nya tadi rat digenggam anak Iban di rumah panjai ke kelia. Diatu mayuh anak Iban enda tentu berat ke nya. Dia Iban tadi sekeda lah ukai semua. Nyau dipeda kitai enda tadi aaa ngati kediri, balat ngati kediri lalu kurang peduli ke pangan diri ke enggau beserumah enggau besekampung. Ari nya prinsip nuan, prinsip nuan nuan, aku aku, bekami kami, bekita kita. Nya prinsip ke kena bala sekeda ke nukar nya tadi. Nuan-nuan, aku-aku, bekami-kami, bekita-kita. Reti nya tadi enggai buah, enggai kiruh ke diri serumah too individualistic. Pendiau bansa tu tadi pulai nyadika pengurang enggau pengelembut iring ba rumah panjai tauka kampung lalu tau pulaika pengerugi kitai Iban. Enda nemu ngena pengering, enda nemu ngena pemandai bala enggau bansa diri. Nya pengerusak ke tau nyadi ari pengurang penyinu ke orang ke ngejang, orang ke nukang, other people. Nyadi ba tu tadi ngagai kitai datai ngagai lumpar, lumpar C kita nanya ke tadi adat basa ba rumah panjai. Enda pia bisi kita nyebut nya kemari pengajar encharan. Bisi kita nyebut tadi kita beguna ke adat basa ba rumah panjai. Okey. Adat basa ba rumah panjai tu tadi bepun ari adat betulung dalam penusah. Adat penti pemali enggau pemati. Tiap ba rumah panjai mesti bisi siku dipilih nyadi tuai rumah. Siti batang tanggungpengawa, responsibility, tuai rumah iya nya nyaga pemanah enggau pemetul pejalai adat Iban ba rumah panjai diri. Nya kebuah kelia tadi orang ke dipaduka nyadi tuai rumah nya ke suah agi nya orang ke tiris pantis tuai menua, tuai bala. Tauka tuai rumah laban orang nya tadi karapka nemu adat nampung aki ini tauka apai indai sida iya. Kebuah ngarapka orang nya laban sida iya tentu bisi belajarka pasal adat ari bala iya ke teleba ngibun adat di aaa rumah panjai ari turun menurun. Diatu tuai rumah selalu dipilih rayat ba rumah ke deka dipegai iya. Pun pengawa tuai rumah nya. Nyaga penusah enggau pengelantang ba rumah diri. Nyadi siti agi tadi batang adat ke dulu dijaga tuai rumah iya nya adat basa ba rumah panjai. Adat basa ke selalu dulu dipegai kaban aaa rumah panjai iya nya adat basa enggau diri serumah ke dulu ari semua nya tadi. Bebasa kitai nya orang ke berimbai ruai, berimbai tikai, berimbai bilik, berimbai penaik enggau kitai. Nya dulu basa kitai. Kitai enda tau ngamah, enda tau ngemasahka rumah orang nya ke tau tauka luan bilik, ujung bilik ku kitai. Nya alai maya jauh malam kitai enda patut kelalu ragak, kelalu inggar, kelalu richah laban kitai bebasa ke orang ke anak bisi anak mit. Tauka orang ke tinduk lebih agi enti orang nya bisi sakit tauka kena tanchang uling. Enti kitai enti tadi belepas uduk belepas manuk tentu ke utai nya enda ngamah ke ruai, ngamah ke tikai, ngamah ke bilik penayak orang. Kitai mega lalu nyaga bau utai ke ditupi kitai, utai ke dengkani kitai baka babi, baka manuk, itit semua utai tu kena. Takut ke nya ngachau pendiau enggau pengelantang pangan ke besendi enggau kitai. Kelimpah ari nya tadi utai nya tadi tau merinsa ke orang, utai kamah, utai bebau tau pulai ke penyakit ngasuh mati ke pulai ke utai ke dikumbai kitai pengangat rumah. Lepas ari ke bebasa ke pangan ke besendi ruai sendi kitai enggau kitai. Adia tua mega mesti nyaga pemeresi enggau pemanah perengka rumah diri empu. Enti rumah ba papan, rumah kayu, aa dia kitai mesti jaga papan, jaga kelegar takut ke nya tadi bisi buruk tau endur orang tepuruk tau bebadi lalu bisi pemali, bisi pengerugi. Ke tau pulai ke pemalu, pulai ke tunggu, nyadi ke dawa, nyadi ke chara, nyadi ke layak ba rumah panjai. Nya alai adat basa ba rumah panjai tu tadi mesti dijaga enggau manah. Dia orang kelia takar ke melah kayu, melah kayu api pan ba ruai pan bisi adat. Udah badu melah kayu api tau ke begaga ke utai ba ruai diri, kitai mesti lepas uras diri tadi silik-silik. Takut ke repik kayu tau nebak orang lebih agi temuai tau lalu ngambi adat dikena nunggu kitai ke medis iya. Pengawa ke baka nya tadi tau ngemalu bilik ngemalu rumah panjai. Iban di rumah panjai tadi mayuh adat penti pemali bekena enggau pengerai. Pengerai bala di rumah nya ke enda tau dilanggar takut ke nya nyadi pengerusak. Pengerai bala di rumah nya ke tau nyadi pemati lalu pulai ke pengangat rumah ke pedis endur kitai diau. Pia ku iya pedis ti kitai tak mati hari siti mati minggu siti nyenggai antu bulan siti nyenggai antu pedis kitai diau ba rumah kelalu ku iya. Nya kebuah adat penti pemali mesti ada pegai kitai. Sepas hari bebasa ke pangan. Ke enggau kitai berimbai ruai, berimbai bilik, dia tiap-tiap kaban ba rumah panjai mesti bebasaka batang adat rumah panjai. Enti siku kaban kitai tadi bisi bebadi, sakit tauka eksiden, dia bala ke bisi di rumah nya tadi mesti begau, betesau, betulung, besukung ngiga daya ngulihka chara belempungka penusah nya. Diatu tiap rumah panjai tadi bisi duit gerempung ke kumbai sida Long House Fund nya tau kena tang enti bisi emergency case hal ngenyit dia sapa bisi duit bisi transport enti diguna tau mansut ke tulung dulu uhh dikena ngidup ke seput mensia da nya baru mayar nya ngena fund rumah. Ba pasal penyuntuk mati adat Sekerang Seribas dipesaupka sekayu rumah. Reti nya tiap pintu ngintu ruai diri lalu sama meri penguang makai maya nyai antu bebala mayuh iya nya malam ke penudi. Maya ngentas ulit dia bala kitai tadi barang ke ulih. Mulai kediri ke rumah panjai besama enggau peketa sulit tauka ngambi tebalu meri basa ngagai iya ke mati sereta enggau bala iya ke agi idup begulai enggau kitai bukai di rumah nya. Nya alai ba pengawa bebelah pinang tu deka dipaumka sekayu rumah dipenyadika ba rumah panjai ba adat Sekerang Seribas mega dipesaupka sekayu rumah. Reti nya tiap pintu sama meri penguang makai, meri penguang ngirup sereta sama betusah payah ngintu pengerami nya. Atur ke baka nya tadi udah nyadi ari pekat lalu nyadi ke adat bala sekeda bala kitai Iban uhh kenyau ari kelia dikena bala Iban ke disebut Sekerang Seribas di menua Sarawak tu. Nya alai pengawa tikah tauka bebelah pinang di rumah panjai orang Sekerang orang Seribas nyamai diatur sereta selalu nyamai diberami. Nadai tentu bida entara orang pemisi enggau orang ke kurang pemisi. Utai ke bansa tu tadi nyadi beduduk ari adat basa ba rumah panjai nya tadi. Nya alai. Nikah di rumah panjai ke ngena adat tu selalu ulih rami besai laban sebuah rumah ulih nyambut beratus-ratus sampai ke nyau beribu-ribu pengabang. Ha, diatu taun 2020 nyau mayuh Iban ke ukai berasal ari Sekerang Seribas nyau ngena adat tu nikah besai di rumah panjai laban sida tadi ngasaika adat tu ulih dikena besaup, kena bepekat. Bejadi ke pengerami di rumah. Ke ulih endur kitai ngidupka adat, ngidupka culture bansa Iban. Lebih agi ba pasal jaku, pasal jaku klasik enggau ripih adat pemungah enggau adat basa. Nya alai siti tu tadi iya nya adat enggau temuai di rumah panjai. Enti temuai niki rumah panjai sapa dulu kena pansa kena teresa iya dulu mega nanya sereta ngelalu ke lalu nudok ke temuai. Enti temuai yang tadi enda kelalu beguai dia iya betandai deka duduk. Dia orang ke empu ruai tadi lalu selalat nganchau tikai tang diatu Iban tadi nyau suah mengkang kerusi aaa enda pia. Nya alai utai nya tadi enda ibuh nganchau tikai laban kitai tau nuduk ke orang ba atas kerusi. Udah duduk dia temuai tadi nanya ke sementang ruai tauka bilik orang ke ka digagai iya ari pengempu ruai ke endur iya ingga duduk enda lama nya tadi. Nya alai enti temuai ke betubuh mayuh datai maya tengah hari dia orang ke sama ngerandau bala temuai tadi suah mai sekeda temuai tadi makai tauka merarau. Iban sekayu rumah panjai enda patut nejuka temuai besah-besah niti rumah enda dedudukka enda ditanya. Takut ke kena bantah temuai dikumbai orang nadai basa tauka sumbung. Enti temuai mansa rumah lalu nanyaka jalai nuju endur bukai, dia orang ke empu rumah tadi mesti nunjukka jalai tadi enggau manah. Orang rumah panjai enda tau ketawa ke penyai gaya tauka pekayan temuai ke datai tauka mansa rumah sida. Kebuah pia laban temuai tadi tau nunggu orang nya tegal ketawa ke sida nya ngambi pemalu ari orang nya. Nyelai siti agi adat rumah panjai. Mali belaya ba ruai ke endur orang ngaduka pengawa ke manah. Orang ke bempu rumah panjai tadi mali belaya balat uhh lebih agi orang ke nyau datai jari ba ka ba pangan ba mua orang ke datai bejalai ngena penyimat ngena adat baka orang ke datai berandau ka pengawa nanya indu kini tauka pengawa besai. Baka orang ke baum ka pengawa ngayau mulau tauka pekasi menua. Dia orang ke belaya tu tadi tau ditunggu tuai rumah laban ngemalu rumah panjai sereta tau kena tunggu temuai mega uhh ketegal sida belaya pulai ke pemali orang ke ka ngereja pengawa ke manah. Alai siti agi. Penyalah ngelakka tauka meransang tauka ngapi orang ke belaya. Nya siti adat. Kaban dalam rumah panjai enda tau ngelakka orang belaya bejamah. Laban nya tadi pemali besai pulaika pengangat rumah. Dia kitai ke meda orang ke bejamah tadi mesti ngerara. Abis kurang kitai nya nagang ngena nyawa, ngena jaku tauka megau orang. Kebuah pia laban kitai tadi sayau ke pangan pedis, sayau ke pangan bebadi. Kedua agi kitai takut ke rumah nya jai nama, jai rita tegal pengawa nya enda bebasa ke adat sereta enggau tuai rumah enggau orang sekayu rumah rumah nya tadi. Nyadi tu siti. Adat jarang disebut kitai ba rumah panjai iya nya penyalah nyadi penampung ganu. Penyalah nyadi penampung ganu. Bala da rumah panjai enda tau uhh nutungka jaku telai, jaku kenang lalai pangan diri enggai kitai nya tadi pulai ke layo orang da ke da pejaku ke kitai ngena chara telai ngena chara belalai tadi. Kebuah nya salah laban layo tau nyadi ari nya lalu tau ngamah tau ngenusahka rumah. Nya kebuah adat penyalah nyadi penampung ganu tu tadi enda tau enda dikemata enda tau enda diintu kitai. Nyadi penyalah siti tu nyelai munyi penyalah ngemeluka temuai diri. Ngemelu ukai ngemalu ngemeluka temuai diri. Penyalah adat butang enggau bini diri tu tadi. Orang lelaki ke bempu ruai endur temuai bemalam. Enda tau ninggalka temuai diri ketegal iya mulaika diri tinduk enggau bini iya di bilik, enda enggau padah ngagai temuai lalu enda bebai sama nindukka diri. Penyalah tu tadi ngemeluka temuai nya ke mengkang dugau-dugau ngepa ditinggalka pengempu ruai enggau nadai basa. Kadang-kadang temuai tadi duduk ngantuk nganti pengempu ruai nya pulai ngerandau iya baru. Penyalah ke baka tu dikumbai orang tadi butang enggau bini diri. Butang enggau bini diri. Enti temuai tadi nawa ke penyalah tu dia pengempu ruai ke enda ibuh ke iya tadi ngemelu ke iya tau kena hukum tuai rumah sesingkap mangkuk batu. Mit enda tu sesingkap mangkuk batu. Pulai temuai tadi lalu mantapka kayu ke orang mesai dikuan tu semak rumah iya lalu paras iya tuntun pusat iya bediri ke nya paras iya ditu kayu tadi lalu tejuka iya tuga dia ambi iya mangkuk batu nya tu lalu tudungka iya ba tuga nya nyadi utai tu disebut adat Apai Saloi Betudung Jalung Apai Saloi Betudung Jalung. Adat tu agi idup. Tang aku enda kala meda utai tu delabuh ke orang, nya alai aku tadi semina nampung pengingat tuai ke tau diambi ke penemu nembiak, nembiak Iban ke bisi pengerindu mansik adat kitai Iban. Ari tu kitai datai ba lumpar kitai ke nyuka ngagai pengujung iya nya lumpar D. Iya nya guna enggau penyerakup raban bansa Iban. Tu pinta kita kemari pengajar guna enggau penyerakup raban bansa Iban. Bansa Iban sebaka enggau semua bansa dalam dunya tu tadi uhh begunaka penyerakup bansa diri ngambika nyamai agi ngulihka kuasa dikena miri negika bala enggau bansa diri nitihka singkang pemansang menua pemansang dunya. Ambi ke banding bansa Cina mayuh amat bagi, mayuh bengkah jaku, mayuh bengkah adat, culture tang sida iya begempung dalam siti raban bansa lalu semua sida nya ngumbai diri bansa Cina. Nyadi kitai bansa Iban ke beduduk ari bansa Dayak dijangka ke aku uhh 800 taun dulu menya. Sebedau pendiri perintah Majapahit di Pulau Borneo tu. Dia maya nya kini raban bansa Dayak gempung dalam siti bansa. Udah nya bansa Dayak bepechah empat, tiga bagi rari ari menua tebing tasik nya ke dikumbai orang Dayak nyengkaum bansa kitai Iban tu jangka ku. Semua sida nya tadi diau di menua tanah darat lalu enggai masuk Islam nyadi sebagi enggai mindah ari menua tebing tasik lalu tumu nerima pengarap Islam lalu diau di menua Banjarmasin lalu ngaku diri bansa Banjar enggai dikumbai orang Melayu. Tang. Nyau beratus-ratus taun dulu kelia sida nya udah enggai dikumbai Melayu, enggai dikumbai Dayak. Suba mega sida tu enggai ngaku diri Dayak, tang diatu bansa Banjar tu nyau bisi iya ke bisi tubuh kira 22 persen ari semua orang ke diau di Indonesia Borneo nyau senganging ngumbai diri claim diri bansa orang Dayak. Kenu ke orang Dayak di Kalimantan Utara, udah bekau bala Dayak ke bepechah empat nya kelia, dia siti bagi besai bala Dayak tadi angkat ninggal ke endur siti iya nya di Kalimantan Utara lalu berengkah becherayan sebelah menua Kayong datai di menua Ketapang ke endur bala beji ke mati ketegal deka nangga langit nangga hari di menua Batang Sungai Pawan. Ditu bala Dayak Iban tadi bisi tinggal nyentuk ke diatu di menua Batang Sungai Pawan enti enda saru pengingat aku nyentuk ke diatu dia agi bisi Raja Dayak ke dikumbai orang Raja Ulu Ai diatu. Nyadi ari Batang Pawan nya bala ke nyadi gerup Iban lalu begasing mindah ke menua Batang Kepuas. Nyau kelama-lama begempuru di endur siti seberai bandar Sanggau ke kena tumpu nanga Sungai Sekayai. Dia gerup bala Iban nya tadi ngaga mengeri siti ukai semina rumah panjai nya kumbai orang nengeri. Nyadi temawai mengeri tu tadi agi mengkang puang entuk ke diatu. Kenu ku orang mensia enggai diau dia laban tanah nya angat. Laban udah dibuai ke bala Iban pengaruh pengayau sida kelia nya ke ngasuh utai nya angat sampai ke diatu. Nya alai Iban ke angkat ari menua nya tadi tak ngenyit baka tsunami ku sida beserang ke bala bukai ke dulu nguan sungai enggau endur di serata rampa menua Batang Kapuas. Laban bala sida Iban nya tadi ke mayuh sereta berani bebunuh. Dia sida nya tadi nyamai nyerang, nyamai ngalahka gerup ke mit-mit ngena chara serang pandai. Reti nya tadi ngalahka munsuh ngena emba enda tentu bebunuhka orang. Semadi orang nya belaban sida baru sida iya munuh orang. Datai ba endur. Datai sida ba endur ke diserang, sida iya ngemba orang diau dia ngena senyata ngena bala. Dia sida tadi lalu diau ngalahka orang nya sereta bempu tanah, bempu menua sereta bekuasa lebih agi ari orang ke dulu diau ba menua nya. Kelimpah ari nya sida iya tadi lalu betampil beringgap, bebini belaki enggau orang ke dialahka sida. Ari nya kitai diatu. Bisi ninga orang da Kalimantan Barat nya tadi nyebut sekeda raban Dayak bansa Benadai. Bansa Benadai. Reti nya bansa Benadai nya tadi gerup orang ke bejaku ngabih-ngabih jaku Iban. Ha ujung jaku sida nya selalu bagas ke ujung jaku ke mai munyi serimbai ti baka kitai berenung ngena utai ke dikumbai lebu nagai beserimbai. Serumbai enggau leka jaku nadai, leka jaku makai, datai, gulai, apai, indai, rangkai utai tu ke nya meh. Ai nya semua orang ke bejaku munyi nya tadi ngabih jaku Iban dikumbai orang bansa benadai dia. Iya ke bendar orang nya tadi raban bansa Iban ke agi mayuh saum jaku saum adat, saum culture. Sida nya peturun Iban ke bepechah ari nengeri sida iya di seberai bandar Sanggau Tumpu nanga Sungai Sekayam de Kalbar Indonesia ke disebut dian tadi. Nyadi bala besai ke bepechah ari nanga Sekayam nya kelia mindah ke menua nanga Sungai Ketungau tebing kiba mudik Batang Kapuas. Bisi ngejang mimit kulu ke, bisi kili ke, lalu sekeda tadi mudik Sungai Ketungau iya nya pati Batang Kepuas. Lalu kelama-lama tadi nya mayuh tubuh lalu bepechah. Bisi lalu melunggang ke Sungai Empanang pegai Kepuas Ulu, bisi lalu mendam di Batang Ketungau nyentuk ke diau tu. Nyadi siti gerup besai tadi lalu beginsit pendiau. Mudik sungai besai siti tebing kanan Batang Ketungau. Sungai tu dikumbai Sungai Merakai ke nyelelai tunga ngagai rampa ulu Sungai Undup enggau Sungai Kumpang, pati Batang Lupar di menua Sarawak ditu. Bisi gerup Iban Ketungau beginsit pendiau angkat ari Ketungau Tengah netak Bukit Kelingkang lalu melunggangka Lo Batang Lupar, Batang Lupar ili terus ke Sungai Lingga lalu meraka Batang Lupar masuk Batang Seribas lalu tama Sungai Rimbas. Nyadi sida tu tadi nyadi Iban Rimbas nyadi Iban Debak ke diatu. Bala ke beginsit pendiau tadi nengah Sungai Undup, Sungai Kumpang nya ke ngisi Batang Lupar ili. Ngisi Batang Lupar Tengah enggau Batang Lupar Ulu. Bala ke angkat ari Sungai Empanang, Sungai Palin enggau endur bukai di Kepuas Ulu ngisi menua Batang Ai Ulu. Nyadi Batang Lupar, Batang Ai nya tadi meh Iban ke bepechah di serata menua Sarawak ngalahka bala bukai ke ditemu sida di menua tu. Nyadi jerita orang Kalimantan di Indonesia kitai dulu. Ari utai ke disebut aku ditu sadi endang sigi udah bisi old settlement di menua Nanga Rajang. Mayuh enda kitai enda nemu kitai bisi old settlement di menua Nanga Rajang. Tapi nitih ke jerita ke dinga aku tadi kitai bisi dia. Siti da Kalimantan Timur, siti enggau da Tembawai Tampun Juah. Aku pen pen lama dah pulai ari Tembawai Tampun Juah. Siti dua tiga kali dah pen. Iya orang ngaga rumah besai alai orang empuru ulih ba puluh ribu ulih empuru dia. Jadi endur Tampun Juah tu tembawai kitai kelia dikumbai kitai tembawai buruk Lampung kemedu buruk tembawai buruk Sukung kemedu buruk Lampung. Iya endur nya tadi di ulu Sungai Segumun pati Sungai Sayah pati Sungai Bayan pati Sungai Sayah pati Sungai Ketungau da Kalimantan Barat nya tadi. Aku enggai nyebut pasal inya tadi kelalu panjai ditu without proper study dulu. Enggai kitai nya baka kitai ke dah bisi old settlement nya tadi enggai kitai nya tadi enda tentu temu kitai enggau terang. Tayo mansang bisi ila kena pansik agi. Nya alai da puntang aku enggau jaku pandak, nya meh gaya ke ini kitai Iban kelia, ngintar menua, ngiring bala, ngiring bansa ngena penyerakup bansa Iban ke ditanya ke kita guna reti tadi. Nyadi ba ati aku, nya meh guna kitai enggau penyerakup bansa Iban dikena ngulihka menua enggau kuasa sereta enggau pengidup. Nyalai diatu ku ngelansa pasal perintah Brunei. Nyau kelama kitai ke diau di menua Sarawak dia di kelia dia Raja Brunei ngambu diri megai menua ke dikumbai Sarawak diatu enggau nadai tentu atur. Perintah nya tadi enda bepegaika mensia ke diau di menua tu laban orang nya tadi uhh enggai taluk ke Sultan Brunei. Lalu enggai ngisi pupu dipinta sida. Nya alai bala pengari Sultan ke mupu padi maya nya kelia mayuh kena bunuh rayat di sekeda endur baka di Seribas, di Serian, Krian, di Sadong enggau di Batang Rajang ili. Maya nya bala Iban di tiap-tiap batang sungai agi beserakup kena gempung orang ke nyadi tuai kaya. Nyadi siti tu tadi ku ka ngelansa mayuh Sarawak nadai tentu meruan perintah. Nyau kelama menua Sarawak ke nadai tentu beraja ke bisi orang tadi dua iku nguji megai menua tu. Enda ibuh aku nyebut ne laban aku tadi nyangka kita ke nyadi pengajar nyadi lecturer enggau sereta enggau student tentu. Udah nemu nya ari history. Maya nya kelia kitai Iban tadi taja nadai disebut nyadi raja tang munyi ku aku nya tadi mayuh tuai kayau, tuai menua capable ulih ngiring bala ngena penyerakup ati. Ari nya orang bukai bisi basa bisi respect ke bansa kitai, bansa kitai Iban. Nya alai kitai Iban. Lebuh nya tadi bisi pengelantang diau di menua tu. Nya siti utai nunjukka pemesai rega penyerakup raban bansa Iban. Nyadi siti tu mega aku ka ngelansa penatai James Brooke. Nyau bepuluh-puluh taun kitai Iban tadi enggau semua bansa bukai di menua tu kelia natka diri nadai tentu beraja no proper government. Hal nya baru datai tadi anak pelayar bansa British benama James Brooke. Iya tu pintar lalu nyulu orang ke ngambu orang ke claim diri nyadi raja di menua tu. Sida nya tadi lalu pinta saup iya ngemaikka menua tu. Nyadi runding nya tadi lalu nyadi nya ke lalu mun ke James Brooke just a rich rich sailor orang pelayar. Lalu terus tediri nyadi raja ke menua Sarawak tu tadi. Nadai enggau tanya, nadai enggau pinta, nadai enggau aum enggau semua tuai ba menua tu. Nya alai tuai-tuai menua maya nya kelia kelia enda lantang ati berat lalu sida lalu berati. ka ngelaban perintah James Brooke. Ari nya orang asal Sarawak bemunsuh enggau James Brooke enggau Charles Brooke ke nganti iya nyulur iya ke dudi nya. Nyau kelama Dayak Iban di menua ili aaa dulu alah enggau bala laut alah lebuh raja. Raja tadi tusah ngalahka Iban nya alai sida iya mai Iban kena ngalahka Iban. Ari nya perintah Brooke tadi nyabung Iban Lundu, Iban Sadong, Iban Sebuyau enggau Iban Banting angkat nanahka Brooke ngalahka Iban Sekerang, Iban Seribas. Sida nya begembar enggau laut begempung ngalahka Iban. Datai ba taun 1861, dia Iban alah beperang ke disebut Perang Bukit Sadok. Taja Iban Sekerang Iban Seribas udah nundukka Brooke, Iban di ulu Batang Ai, di ulu Kenawit, Batang Ketibas, Batang Balih, Batang Mujong enggau orang ulu baka Kayan Kenyah apin talukka perintah Brooke. Berengkah ari pengalah Iban ke ba Perang Sadok nya kelia, Iban bukai nyamai nyamai diau kena pegai Brooke tang Iban di Batang Ai naka ka pemedis 30 taun selalu bekayau ngelaban Raja Charles Brooke. Nyau kelama Iban de Ulu Ai tu tadi ngelaban Raja, dia Raja tadi nyau mai Iban Ulu Ai bebaik. Udah Iban bebaik enggau Raja Brooke, Sir Charles Brooke, Sir Bainal Brooke, dia Iban agi begempung ati nadai belaya agi. Ari nya bansa Iban lalu lantang bumai betaun. Sekeda tadi nyau betanam kupi, betanam ke getah pera, para raba enggau mulu ke pengidup. Nyadi diatu tadi aku ngelansa mimit mega ke Perang Dunya Kedua. Datai ba taun 1941 dia aku udah ada Perang Dunya ke Kedua lalu nyadi aku udah bisi pengingat. Kitai Iban sama kena pegai perintah Jipun maya tu Iban agi berakup. Taun 1945 Iban bisi nulung sedadu Australia tauka sedadu British kini ngalahka Jipun ke agi bekandang di menua Sarawak tu. Maya Perang Dunya Kedua nya menya, Iban enggau orang Ulu, Ulu Ai din tadi enda tentu pedis enda tentu lantang sida iya tadi uhh kira ke lantang ari orang ke de tebing tasik tauka de mengeri kebuah pia laban sida bumai, umai bukit sida iya bisi padi. Kempo sida empu. Ha diatu aku ko ngelansa mimit mega pasal lepas pendiau kitai lepas perang dunya kedua. Kitai Iban pegai British Koloni, perintah koloni tu tadi rentang nadai bechiping kandang 18 taun. Maya tu Iban dipeda begempung sereta lantang lalu bisi pemansang ba pelajar sekula enggau agriculture, pengawa betanam tupi. Ba taun 1963, kitai nyadi tuai Chief Minister megai diri teru Serakup Malaysia, merdeka ku kitai. Sebedau merdeka tadi Iban endang udah dipechahka bansa orang ngena penumbuh parti politik. Berengkah ari nya negeri penyerakup bansa Iban pechah lalu ngerugi bansa Iban nyentuk ke diatu. Nadai penyerakup, nadai pengering. Nya meh pemesai guna enggau penyerakup bansa Iban. Nya meh pemedis kitai enti kitai pechah serakup, enti kitai nadai serakup agi. Udah pechah serakup, Iban lenyau kuasa politik enda ulih nyadika tuai megai menua. Diatu tadi kitai betuaika bansa bukai ke mar nerima penemu, nerima peminta kitai bekena enggau interest kitai nitihka pematut adat enggau tradisi Iban laban orang nemu kitai udah pechah serakup bansa. Ari nya orang nyamai madamka pemanah. Enggau pengena sekeda batang pinta enggau serebana kitai ke tau ke pulai ke pengerugi kitai enggau pengelembut bansa Iban. Nya alai nya naka. Licha kitai ke lemai tu. Terima kasih. Datuk Seri ke jurai enggau nya tadi nyadi lenak endar nya dinga aku. Nyadi dalam jurai nya tadi Datuk Seri kira ke ulih dibagi aku ngagai 5 lumpar tauka 5 bagi. Nyadi ba lumpar keterubah tadi Datuk Seri bisi ngenang pasal adat basa ba ruang bilik, adat basa enggau orang, adat basa ngagai atur, adat basa ngagai undang-undang. Nyadi ba lumpar kedua tadi mega Datuk Seri ngenang uhh pemesai tuju ti kitai nya nemu bejaku Iban enggau betul, jaku Iban enggau lanchar. Enda ku iya tadi nya tau nyadi uhh jayau penarit penarit pengerindu orang ngagai kitai. Nyadi ba lempar ketiga dia Datuk Seri bisi bejuraika pasal humaniti. Nyadi humaniti tu bisi dibagi Datuk Seri ngagai empat. Keterubah nya tadi kindness iya nya penelap enggau penyiru. Nyadi kedua nya tadi iya nya respect. Respect tu iya nya basa ngagai adat tauka nature tauka rampa menua. Nyadi ketiga nya tadi iya nya bebasaka atur. Da nya keempat nya tadi iya nya penyinu ngagai orang bukai. Okay dia uhh Datuk Seri bisi uhh ngenang sekeda runding bansa Iban ke nyebut nuan-nuan, aku-aku, ba kami-kami, ba kita-kita. Udah nya tadi lalu uhh ngagai ba lumpar keempat Datuk Seri bisi ngenang adat basa ba rumah panjai ngena endar penerang ditu tadi sekeda ai nya tadi ba pengelikun rumah panjai ba penyentuk mati ba adat melah pinang nyadi semua utai nya tuju ngagai pemaik utai ke diau di rumah panjai. Nyadi ba lumpar ke pengundi tadi nya ba bagi kelima tu uhh Datuk Seri bisi ngenang uhh guna. Penyerakup raban bansa Iban tu pun panjai ga cherita tadi berengkah ari menua Kalimantan ngagai dunya kitai kemaya tu. Jadi aku tu bisi ka bisi tanya mimit ngagai nuan Datuk Seri. Ku ulih nyau ku enda ulih kita ke tau nyaut nyadi ke jurai kitai. Jadi tadi Datuk Seri lebuh ke bejurai ke lumpar humaniti tadi iya nya ba respect tadi uhh dia Datuk Seri bisi ngenang nilai nilai bebasa ke diri empu tu. Nya nama kebuah nilai tu berat endar ba ati nuan Datuk Seri? Laban kitai tu tadi kitai tu tanya ke kita ti kena enggau Iban komuniti. Ke diau tu tadi Iban komuniti tu tadi baka bansa bukai ti ka ngemansang ke diri nitih ke singkang pemansang dunya ditu. Nyadi kitai tu beguna ke tuai nya ti ke diguna kitai diatu. Beguna ke tuai, beguna ke orang ke ngiring. Nyadi ti orang ke ngiring kitai tadi betul. Rayat untung. Rayat nyamai, rayat likun pendiau. Tang ti iya tadi orang nya enda betul nya rayat merinsa menua kachau. Nyadi orang ke enda bebasa kediri empu ku aku tadi ambi ke banding diatu nadai penyalah nyebut baka prime minister kitai ngulu ke orang makai duit. Nya enda bebasa kediri empu. Nyadi nya mesai penusah kitai diatu laban ketegal orang ke nyadi tuai, orang ke disangka kitai nyadi ke chuan, nyadi ke teladan kitai ngereja pengawa ke baka nya. Reti nya iya enda bebasa kediri. Nya alai diatu kira ke orang dambi kitai enggau jaku pandak tau semua kitai dalam Malaysia tu enda ibuh bebasa ke iya. Laban iya enda bebasa ke diri. Enti kitai bebasa ke diri, nya kitai ke nunda ku niang Apai Temenggung Rambung nya, ku niang Libu nya, Apai Temenggung Rambung. Bejalai anang tungkat kayu, anang tungkat semambu. Kitai bejalai betungkat adat, tinduk bepanggal malu, ukai bepanggal ke pengingat, ku iya suba. Tang diatu mayuh orang nyebut bejalai betungkat adat. Jalai betungkat adat tinduk penggal pengingat. Enda ga ku salah nya tai iya original version menya beduduk ke nya libu apai Tunggong Lambun nya. Nya iya ke bendar. Jalai betungkat adat tinduk bepenggal malu. Reti nya malu kitai kitai tinduk jam kitai tinduk nya pin kitai tinduk lalu bai kitai ke penggal kitai. Kitai malu malu ngereja penyai. Lebih agi ti kitai nyadi tuai. Ti kitai berupai salah. Tang ti kitai nya salah enda sengaja, orang agi ngampun kitai. Tang ti kitai nemu utai nya salah, dikereja kitai ga tadi nya kitai enda bebasa ke diri empu. Nyadi mayuh enda tadi orang ka nguji nyadi tuai, tang sida iya enda bebasa ke diri empu lalu ngereja pengawa ngelanggar adat ke digaga diri empu, ngelanggar konstitusyen ke endang patut dikemeranka diri empu. Ngelanggar atur menua ke datur diri empu, ke diring diri empu, nya orang enda bebasa ke diri. Nya alai aku madahka tadi, terubah orang ke bebasa ke kitai enti kitai ka nyadi tuai. Ukai ga aku tu nemu nyadi tuai, tang nya bebasa ke diri. Dah nya baru kitai bebasa ke orang, dah nya baru orang tadi ti orang ka bisi bebasa ke kitai. Enti kitai enda bebasa ke diri empu, nih mesai pangkat mun enda murah bebasa ke. Dia tu tadi nyau jai-jai jaku jai jaku semua jaku bantah Robo bantah ke Najib nyadi prime minister kitai. Ni orang bisi basa kitai agi kena. Manah lah enda ngejil dia tu laban ke adat bukai ti adat adat menua China din. Kasar orang menua China din ti kitai ngereja pengawa kinya. Okay. That's it answer your question. Ha, nyaut. Jadi siti da agi tanya ini tu tanya ke penudin lah tu Datuk Seri. Okay. Uh, jadi tadi uh, Datuk Seri bisi nyebut uh, pasal runding kita Iban tu tadi. Ke nuan-nuan, aku-aku, oh. kami-kami, ba kita-kita. Oh. Keni ko utai tu ba runding nuan atau merusak penyerakup bansa kita. Nya meh laban runding benua nuan baka aku ba kita-kita enda ibuh ke pangan. Orang ke bisi kuasa, bisi pengeraja, bisi position tau nulung orang, enggai nulung orang, enda nulung orang, enda ibuh ke orang. Nya ke jalai tadi. Nyadi nadai ku ibuh ke kita deh. Kita dia meh pedis ke kita dia meh. Nya reti ne tadi. Aku tu ga bisi penyamai. Nya reti nuan-nuan aku-aku bekami-kami bekita-kita. Unyin orang madah ke orang din tusah ha ai bukai nyin tadi, bala bukai nyin tadi. Kitai enda ibuh ke. Eh nya kuasa kita dia. Kita dia salah, kita dia ngadu ke, kita dia pedis, kita dia nya bedaya. Aku tu ai kiruh ke nya. Ti kitai nembiak redak pama agi tang ti kitai bisi nyadi tuai kitai enda tau megai runding nya. Walau pun kitai enda megai nya tadi, kitai tau nibarka penemu ngagai orang bukai. Kira ke baka aku suba, empung kitai deh kerian din, suah kitai nyadi tuai nyadi pengari kitai din. Teti aku meda utai di Kota Rajang din, suah aku bejaku ku nya. Aku meda utai di Beram din, suah aku bejaku ku nya. Laban aku enggai ba kami-kami di kita kuta. Uhh. Mayuh pengari bukai kami enggai bejaku ke nya kuasan kuasan orang bukai, kuasan orang bukai kami enggai ibuh ke nya. Nya penemu nya salah. Ti nya bansa yang tadi orang ke kena lebih agi ke endang bansa kitai. Laban kitai enda iya dudi agi ari orang, kurang pemansang tadi. Nya kitai yang tadi enda tau enda ibuh ke orang ke kena. Dini alai tadi bansa kitai meh, bala kitai meh tadi. Nyadi utai nya enda enda tau dikibuh kitai, kitai ensepi diri bisi pengelantang, bisi penyamai, kitai enda ibuh ke pangan diri. Uhh lebih agi utai nya tadi dibai kitai ngagai ke mit ba rumah panjai, mayuh orang enda peduli ke orang deh. Huh pak deh orang dia begau sida enda peduli, orang insiden sida enda peduli, orang sakit sida enda peduli nama-nama pengawa tadi. Nya laban dia ensepi diri lantang. Enggai nyadi ke nya. Siti agi enda tau ke nya. Enti kitai nadai ti pemisi, nadai chara tadi, orang ke bisi pemisi tusah, orang nya enda bisi pemanah enggau orang, eh ba ku ibuh ke nya. Nadai ibuh ke nya. Ora chara iya meh ke nya. Ku tu nadai, tu nadai, tu nadai, duit nadai, semua nadai. Nya ke ku aku tadi. Pengabis iya nadai kitai nulung orang ngena jaku, nulung orang ngena tulang urat. Kitai enda tau ngelak ke. Orang ke kena. Nya baru kitai yang tadi baka jala bepegai bepegai tadi mayuh kerembai kitai ke kena. Kitai ba rumah panjai, kitai ba kampung. Uhh. Nya ke pun kitai berumah panjai tadi kitai endang sigi ka betulung besukung. Tang ti kitai tadi berumah panjai mina rumah kitai nama tadi perabung kitai ke betampung ati kitai kediri nadai pemeri. Ai baka nya orang orang mayuh ne orang ke kena oh nadai ibuh ke sida nya din kitai ditu udah nyamai sida din penusah sida ga barang ti sida mayuh orang ke kena. Kami ke nyadi pengari udah mayuh pansut jaku ba aku mai kiruh ke orang nya pak deh bensau kitai amat bensau kitai tang sida iya enda bisi pengari sida din ku kitai enda tau jaku nya laban pengari kami ke nyadi pengari ti ngasai ke ngaku tak nadai endar penemu tang kitai beguna ke pengari ari orang bukai betanya bepinta kitai ngagai orang bukai tu kena kitai aaa meri penguntung meri tulung ngagai bansa bansa kitai. Penyuah ke reti nya alai pengawa baka aku benuan nuan ba kami kami sai sepit ku meh kitai majak ke nya. Jadi nadai nadai tai raban bansa kitai lembut laban nya. Mesti begempung baka Bidayuh ditu manah begempung sida uhh belajar pangan ke enda nemu nyulo ke anak padah ke sida jalai tu jalai ngambi loan tu jalai belajar ke anak nuan. Kitai rumah panjai suah ngela ke nya. Anak siku nemu kebuah rikil nadai belanja enda nemu ngaga belanja. Nemu kebuah enda ngagai universiti tu nya meh nadai duit 500 400 kena iya nurun Kuching. Mayuh kitai ngelak ke kena iya ke bisi panggai ga nyali tudah ke kena tadi. Nya pengawa benua nuan baka aku kita kita. Alai penemu ke bansa nya tadi enda tau enda da tunas ke kitai enggau naka buah. Nya ke kitai ngadu ke orang bukai. Kitai meda bansa Kelabit. Pama enda bansa Kelabit jauh ngisur ari kitai taja sida mimit tulung. Nyadi kitai tu tadi nya minta banyak banyak tai nama kitai banyak tai tai badak ke orang kitai ti pun. Alai. Kati ko saya saut. Ah nyawa nyawa tu. Okay. Jadi aaa enggau saut ke penudi tadi aku meri besai terima kasih ngagai nuan Dato Sri ke udah sanggup bekunsi penemu ba seminar ke sekali tu. Nyadi kena aku nutup aaa jurai tu tu aku ka mantai ka siti jaku berambai. Jadi menyetu ku iya. Tanah enda mudah merekah enti bisi tingkah batu galang. Dan ubah enda mudah rarah enti bisi kah tengah batang. Rumah enda mudah rebah enti bisi tiang tengah penyambut alang. Iban enda mudah retai enti nilai tangkup kerigai tulang belakang. Ti bisi nilai tangkup kerigai tulang belakang. Nya aja. Terima kasih. Ya, terima kasih manah nya. Bisi reti. Manah nya kita belajar ke jaku sempama, jaku rambai, jaku semua tu. Meri besai terima kasih ngagai speaker kitai ke lemai tu tadi iya nya Dato Sri Jamin Langgu enggau moderator kitai Masta Ngabung ke udah ngemajuka ucap tama kedua E-Seminar Jaku Iban IPG Kampus Rajang taun 2020 tu.